Na vota trasuti nta la rocciusa terra, lu ciclopi addumau un focu, nutricànnulu cu zucchi di àuta cerza. A occhiu e cruci lu càrricu di tri carri. Poi, vicinu a la ciamma, stinnìu un jazzu di agugghi di pinu e allinchìu di latti appena munciutu 'n crateri di la capacità di 10 bùmmuli. Si misi a latu na tazza granni pressappocu di 3 gùviti, prufunna 4, spiti, rami di marruca, pi la pricisioni, ammulati e nciammati nta la punta. Nni lu restu, cu la fàuci vasi sacrificali di l'Etna, bonu rifinuti da ammulati accetti. Misi a vùgghiri na pignata di brunzu. Quannu fu tuttu prontu, ddu cocu di l'Adi, udiatu di lu celu, pigghiau cu forza du me cumpagni e, oh! Li scannau! Li scannau cu 'n certu criteriu. Ni jittau unu nta lu funnu di la pignata di brunzu, l'autru, acchiappatu pi lu filemitu di lu calcagnu, lu sbattìu contra na pizzuta spurgenza di la roccia, facènnuci sgricciari li midudda. Poi, cu lu so cuteddu, ca mai si sazia, ni tagghiau la carni, s'arrustìu li pezzi e lu restu, lu restu lu jittau a còciri nta pignata di brunzu. Iu, svinturatu, cu l'occhi chini di lacrimi, stava a latu di lu ciclopi e ci faceva di criatu. L'autri, ca si mpurtusaru comu tanti aceddi nta l'agnuni cchiù ammucciati di la grutta, nun avevanu cchiù mancu na stizza di sangu nta li vini. Allinchènnusi la zabbobbia cu la carni di li me cumpagni, si stinnicchiau a panza all'aria e 'n pisanti rispiru ci nisceva di la gula. A ddu puntu mi vinni na granni idia. Ci desi di bìviri na coppa china di vinu, dicennu: "Oh Ciclopi, figghiu di lu diu di lu mari, varda quali cilesti nèttari, dilizia di Baccu, produci l'Elladi cu li so viti." E iddu, saziu pi lu scuncirtusu schiticchiu, l'accittau affirrannu la coppa e bivennisilla di 'n ciatu. Isata la manu, si misi a ludarimi. "Carissimu ospiti, tu mi offri na vivanna sapurita, doppu schiticchiu altrittantu sapuritu." Vidennu ca ci pigghiava gustu, ci passai di novu la coppa. Sapeva ca lu vinu ci avissa fattu mali e ca prestu avissa pavatu pi li so culpi. Lu disviu di l'idea di la baraunna fatta nsemi, dicennuci ca mai aveva a dari stu nèttari a l'autri ciclopi, ma di tinirisillu strittu tuttu pi iddu e di fàrisi tutti li bivuti ca vuleva. Quannu, vintu di Baccu, casca nta lu sonnu cchiù chinu. Nta la caverna c'è 'n grossu ramu d'aliva. Iu cu la me spata l'ammolu a punta nta lu pizzu e lu mettu nta lu focu. Quannu poi vidu ca è beddu arrustutu e nciammatu, lu isu supra e ci lu nfilu drittu drittu nta l'occhiu di lu ciclopi, finu a spurtusaraccillu tuttu. Accussì, comu lu carpinteri fa firriari lu trapunu cu li so cinghi, nta lu stissu modu iu giru lu tizzuni ngiammatu nta l'occhiu di lu ciclopi e ci abbruciu la vavaredda finu a faraccilla addivintari sicca. Efestu, signuri di l'Etna, abbrucia la spirlucenti vavaredda di lu to schifusu vicinu. Allibèrtiti di iddu na vota pi sempri. E tu, sonnu, figghiu di la notti, pricipita cu tuttu lu to pisu supra stu udiusu animali ca è disprizzatu di li dei. Dopu la gluriusa imprisa di Troia, non lassati mòriri a Odisseu e li so cumpagni pi manu di 'n mostru ca nenti ci importa di li dei e di l'omini. Ma sannunca avemu a cridiri ca lu fatu è 'n diu e ca li dei nenti ponnu fari contra la sorti.